bumbu dimakan surang nanting ko dimakan tali titian dua jikom baratu bacinto dalam bacinto basayang tapi babagi baharaso batap walai bampale tapi rasunyo tak sakit diri aden surang menangguang kanyo den sang kulai kalamak cinto nan dulu di bari baik kirohonyo walalai di tujuan tiap hari diumbuh ajo mani untai katu rayuan kurang manju namun kalerang kuangan ayo mana tangi ndak kain nang yuku kaden daya barikan hanyalah janji-janji kau orang babung kuikan kasih saratus sayang elolah tabang banda balam pamuja tali biar dan surah. Iya betul goyang pak goyang. Ayo ramai Rahmat Hidayat sedang menontonnya. Asik. Dimakan surat kambing tua dimakan tali hati andun tua dikumbara tua bacintu dalam bacintu basayang tapi babagi barasunyo batap walai babal tapi rasunyo tak sakit adiri aden surat mana guang kanyo den sang kulai kalamak cinto nan dulu di bari baik kirohonyo berdirikan dari sini walalai di tujuan rani hari umbang ajo mani kadunya rasa manju namun kalerang kongan ayo di mana tangi nani lang juo kadinaya barikan hanyalah janji-janji kau orang babung kuikan kasih saratus sayang elolah tabang banda balam pamuja tali biar dan suhu